Nömer 801. Berilgen sanda tendiklerden kaysısı tura tendik boladı. Demek, tipi tendik boladı. Dürüst pa degen söz tura jañağı 799-cı zep siyaqtı. 41-ге 59-ды қосса, 40-ға 50-ді қосса 90, 1-ге 9-ды қосса 10, 90 мен 10 100 болады. 100 тең 50-ді 2-ге көбейтсек 100. Демек, мынау тура. Иә? Тура теңдік деп жазып қойсақ болады. Енді 79-дан 57-ні азайтатын болсақ, бізде болады 22. 66-ны мынау тура емес, иә? Тура теңдік емес деп жазсақ болады. Болмаса тура емес деп қысқартып жаза саламын. 22-33-ке тең емес қой. Енді 600-ден 480-ді айтсам 120, 15-ті мынаған көбейтсем, 8-ге көбейтсем 120. Демек, мына тура теңдік болады. 909-ды 3-ке бөлсем 303. 199 мен 104-ті қоссам, бұл да 303. Сонда бұл да тура. Демек, үшеуі тура теңдік болады екен да, ал қалған біреуі екіншісі тура теңдік болмайды екен. 1 799-ын есепке ұқсас екен.